Murat Çobanoğlu kardeşim, dostum yalnız gelmedi Kars'tan. Beraberinde bir de Şeref Taşlova geldi ki yani yemedi yanında. Bugün çok şanslıyız. Alkışlarınız Şeref Taşlova için. Hoş geldin Şeref. Yani dediğim kadar var değil mi? Dediğim kadar var yani. Var. Şimdi benim boyum bir kıta şiirle söyleyeyim. Diyorum ki anam Nergis, babam Hacı, üç kardeşiz, iki bacı, şerefler konuşmam acı, yumuşaktır huyum benim. Muhtarın iki büyüklüğünde parantez açarsan 1.91 boyum benim. Bu kadar basit bu iş yani. Arkadaş tabii güzel söyledi de şimdi tabii baktıkları zaman ben arkadaşlardan belki de arkadaşım Şeref Taşlova'dan uzun görürler ama o biraz bilmiyorum, ben de anadan yetim kaldım, o da babadan yetim kaldı. Zaten ben şüpheliyim yani aramızda. Efendim tabii ikimiz de kardeş sayılırız. Zaten babama da anasını çok istedim de vermedi ama kader öyle götürdü. Şimdi efendim benim şimdi arkadaş biraz eğik gezdiği için doğrudur. 1.91 boyu benim 1.98 boyum. 1.88 pardon. Efendim Allah'ın hikmeti, Allah herkese şimdi efendim arkadaşın Taşlova biraz eğik durduğu için boyu benden daha biraz kısa görünür ama Allah'ın hikmeti, Allah herkese akıl veren de yok canım, o kadar da değil. Şimdi efendim 1970'te değerli kardeşimiz Barış Bey'le tanıştığımız zaman aynı boydaydık. Ama zannedersem o ya fazla su taşıdı ya da bir şeyler oldu, boyu kısa kaldı. Hani derler ya, fazla su taşıyanın boyu kısa kalır, boyu kısa kalır. Aynı boydaydık 1970'te görüştüğümüz zaman. Ama Allah'ın hikmeti, bizim boyumuz uzundu. Ama derler ki Allah herkese aklı veren de benden Şeref Taşçova'ya da boy verdi. Gel vurması ne megahir, köyün sonu olur şehir. Üstü şerbet, altı zehir. İç içe bilirsen eğer. Aşık bilir durakları, gönüldeki merakları. Saban gibi toprakları eş eşe bilirsen eğer. Tavuk gibi toprakları eş eşe bilirsen eğer. Ne dedim sen bir yana yoz. Bazı kışlar, bazı da yaz. Sen bir tilki, ben bir horoz. Düş düşe bilirsen eğer. Sen bir tilki, ben bir horoz. Koş koşa bilirsen eğer.